Мин олох суруйуом эрэ диэн олох хаһан даҕаны санаабатах киһибин. Сөп диэ. Онтон бу аан маҥнайгыттан чэ туохтан туох барыта төрүөттээх буолар эбит буолла. Туох эрэ төрүөттээх, онтон ситимнээх буолар эбит. 1905 сыллаахха аан маҥнайгы ыччаттар Туохтара уус-уран самодеятельностарын көрүү Дьокуускайга буолбута, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн буоллаҕа дии эптэ. Онно буоллаҕына ити быыстапка тэрийбиттэрэ. Норуот хаһаайыстыбатын ситиһиитэ диэн быыстапканы тэрийбиттэрэ. Музей таһыгар сарай, сарай оҥорбуттар этэ. Дьэ онно киирэн истэххэ Олох бу биһи бөһүөлэкпит макетын оҥорбуттар. Киирээти кытары турар. Олох дьэ да онно оҕо барыта, ыччат барыта ол кэлбит дьон араас араас оройуонтан кэлбит дьон барыта дьэ онно түбүстэр. Дьэ сөҕүү-махтайыы онно буоллаҕына маннык суруктаах этэ. Перспективный план поселка колхоз имени Карла Марса Намского района дьэ. Туох да оһуобайдаар, туох даҕаны сынньанар пааркалаах, Аллаххайдаах хаһыма холуонналаах, кулууптаах, иннээх, үчүгэй баҕа унусарардаах, турута барыта мастаах. Ону оҕолор көрө-көрө бу ханна баар бөһүөлэк эбитэ буоллай? Былыр буолла, ырааппыта да бэрт. 1905 сыллаахха. Бу ханна баар баран көрбүт киһи диэччи дьиэн, тоҕо бэрдэй диэбит дьиэн, манна баран олорбут киһи диэбит дьиэн. Онно биһиги, биһиги да санаабыт онно көтөҕүлүннэ. Онтон ылата мин дьэ кэрэ көстүүнү тугу олоххо өйбө киирэн хаалбыта. Инньэ гынаммын олох дьэ ити айылҕаны харыстааһын игин тугар барытыгар ылсыһаммын барыта ити киһи олоҕор кэрэ көстүү дьайыытын игин туохтааммын ылсыһаммын дьэ манна үлэлээбитим хаһыакка да суруйталаабытым. Арай оттон биһиэхэ буоллаҕына манна былыргыннар олоробут Өссө ньуһунньукпут олох да хаһыллыбат, араана дьааһыкка игин туохту тахса илбит күөл таһыгар быраҕаллар игин дииллэр дьону дьаха буккуйбут ахан киһибин киһибин мин онтон кэн аны чараҥмытын алдьатаннар хотон тутан бардылар туохпутун бүлгүттээхпитин сыбаалка оҥордулар ити ити сыбаалка олох куһаҕаннык дьайан турар итиннэ Барарга үс үс нэһилиэкпитигэр барар айах уолбут аартыга ити турар уонна били оҕолор Николай Петрович Колпашников тэрийбиниэхэ диэн республикаҕа суолталаах оҕону айылҕаҕа иитэр, кэрэҕэ иитэр түөлбэ Аҕа диэн оҕолор бараллар. Ити сыбаалканы барытын көрөн, көрөн бараллар, онно итини киһи көрдөҕүнэ анаатан дьон. Уонна ити Чаҕылхаан, Илья Аврос Винокуров, Таллан Бүрэ күн барыта итиннэ да оонньообут күүлэйдээбит сирдэрэ. Итини күн мин утарыласпытым, ол чааныга эмиэ утарыласпытым, даҕаны ону кыаттарбытым. Ону да, ону да итини хаһыакка туохтаабытым ээ. Ну, манна ханна эрэ бэлиэтээмэ булуохтаах. Туох диэн этэ ол тугум 2000 онон манна мин туохха ити туһунан лекция да аахпыт киһибин нэһилиэнньэ мунньаммын кэнсиэр даҕаны оҥоттор оҥотторбутум оҥорбут тэрийэн турабын бу Айылҕаны алдьатыы уонна кэрэни билиммэт буолуу сэтин туһунан игин туохтааммын. Ону буоллаҕына 2000 сыллаахха кыыһыраммын дьэ ити барытын туохтаммытын гынна. Айылҕаны алдьатыы, бөххө бүрүллүү сэтэ-сэмэтэ диэммин сүрдээх киэҥ диэххэ дии, киэҥ ыстатыйаны таһар туохтаабытым. Суруйбутум, хаһыакка биэрэрим Ону буоллаҕына сэтэ сэмэтэ диэни быраҕан баран айылҕаны алдьатыы бөххө бүрүллүү диэн диэн ыстатыйа таһар үс түөрт түөрт хаһыакка таһаарбыттар эбит. Эҥсиэлигэ түөрт хаһыакка таһаарбыттар эбит. Онтуйбун арай дьэ биэрэ кэллим. Ылаллар дуу, ылбаттар дуу диибин, хаһан да суруйбатах хайа суруйбутум. Оттон киирбитим да Ити редакцияҕа. Редакция киирбитим. Бэккэ билэр киһим ити кини туһунан өссө Сивцев Илья Ефремович таллан бүрү буолан да олорор эбит. Кини буоллаҕына соҕуруу дойдуга Москваҕа журналистар анал үөрэхтэрин бүтэрбит улахан журналист эбит. Миигин көрдө даҕаны отоо байым кэллэ диэн бастанан туран дорооболосто. Дьэ тугу тугу аҕаллын даар диэн буолла. Онтон дьэн тиэрбин элбэҕи да уһуна да бэрт таһаарары таһаарбата дуу диэммин туохтаабытым биэрэн кэбистим. Киниэхэ биэрэбиттим. Кимиэхэ да биэрэрбин билбэппин билэрдии киниэхэ биэрбит биэрбитим. Ити тоҕо киниэхэ биэрдин диэ? Онно буоллаҕына ити биһи эр дьон буоларбыт быһыытынан тайахтыы бардыбыт биирдэ ити ырааттаҕа дии. Онно буоллаҕына Кэҥкэмэ Кэҥкэмэ уута наһаа толору эбит, чүөмпэтэ хороҕо кыратык муҥуран этэн чараас муҥуран турар. Бары таһаҕаспытын иллээрибит, таҥахха барар, ичээҥҥэ барар туохпутун иллээрибит. Онно бараммыт бары түмсэн хааллыбыт. Модуттар, Бөтүҥнэр, Намнар уонна биһигиттэн барбыт дьоннор. Онно то элбэх буолбатахпыт, тоҕо таһаҕаспытын эрэйдэмэ кэнники тахсыахтаахпыт, сурахпыт сурахпыт баран иһэр. Ону тиийэн кыахтаан хааллыбыт. Онно буоллаҕына бары хааттаран хааллыбыт. Ону хаалан бараммыт дьоннорбут тиба биһи туохтур бары төннөбүт диэн буолла уонна кэнники кэлиэхпит диэн буолла муус тоҥноҕуна диэн эбитэр үтэ билигин умнам өрдөөҕүтэ да бэрт эбэтэр уолара дуу дьиэлэрэ дуу дьэ массыына баар ол массыынабытын буоллаҕына таһыйар курдук буолбута онтон Уҥуор таҕыстылар, атынан аттаахтар. Онно бараннар дьоммут тахсааттаҕына дьэ саа тыаһа бөҕө буола түстэ. Араас да туохха да түбэстилэр диэн буолла быһыылаах. Онтон ити бу Илья, Сивцев Илья Ефремович эдэр эдэр оҕо, куудара баттахтаах эдэр оҕо этэллэр ханна эрэ соҕуруу үөрэнэр үһү диэн буолла. Ол биир Кини онно уол уҥар тахсыспыта, онно биир табаарыстаата. Ол табаарыһын арай төптөрү ииттэ. Ыытан баран ол киһи ууну кэстэрэн кэллэҕэ дии уонна тахсан оҕолоох кыыл охторбуттар. Тахсаннар астаатыннар уонна Дьарааһын диэн киһи баар үһү. Ол киһи бу тугу тайаҕытын үллэрдин диэн. Үллэртээбиттэр уонна аһара өссө бултуйуохпут хааннардыбыт диэннэр өссө бара турбуттар, тайахсыттарбыт. Ону үһү тахсаммыт астаатыбыт. Олох үрэх кытыытыгар почти көстөр көстүбэт курдук чугас баҕайы. Астааммыт таскайдаатыбыт дьэ. Таскайдаам, таскайдаам онно тоҥмут мууска ууран бараммыт дьэ. Мин түҥэтээччи буоллаҕым дии. Онно нууччалар кэлбиттэрэ. Уруккуттан сылдьаллар Харбаайыга сыырдаах дьэһилгэ муоһаннарынан куруук сыл аайы илимнииллэр. Туох автохаһаайыстыба суоппардара кэлбиттэрэ. Ону биир өссө билэр киһилээхпит. Ол кэлэн бараннар дьэ кыайан тахсыбаккалар туохтаан бардылар. Син биир барабыт диэннэр тахсаннар мас кэрдэн бардылар, уҥар тахсаннар мас кэрдэннэр муоста оҥороммут барыахпыт диэн, тэлгэтэн баран онон барыахпыт диэннэр мас кэрдэ сылдьаллар. Мин түҥэттим. Ону тугунан биирдэ киһиннэн билбэппин да туохтаахпын да манна хамаанданан түгэттим. Ос туһунан Аппааналар, Бөтүҥнэр, Модуттар, диэн намнар диэн уонна нууччаларга кытары биэрдим. Тэҥ гына барытын үллэрэн кэбистим. Ону дьону кэлэ иликтэр буоллахтар, үллэстээччилэр кэлэ иликтэр, но аҕыйах киһи баарбыт. Ол аны нууччалары ыҥырабын, өлүүбүтүн кэлэҥҥит ылын диэн. Олох итэҕэйбэттэр. Сылдьаллар ону ыһытыыбын. Кэлэн ылын өлүүгүтүн, өлүүгүтүн диэн. Оо итэҕэйбэттэр онтон нууччалар буоллаҕа дии, маатыралаатаҕым дии, кэлэҥҥит тоҕо ылбаккытый дии. Ону сэргээтилэр. Ону эттим. Кэлэн, кэлэн ылын биһи абыычайбыт оннук диэтим. Туох диигин диэн өһүргэнээринэн баран абыычайбыт ону өйдөөбүппэр дьэ кэллилэр, итэҕэйбэккэ гына кэллилэр, ону иһэ өлүүгүн бу турар диэтим. Ой, үөрүү-көтүү бөҕө буоллар да, хороший обычай дии-диилэр, дьоннорун төптөрү ыҥыран ыллылар, ээ, биһи балыктыы барбаппын, наата биһи мантан төннөбүт диэтилэр. Эттэ. Уонна дьэ туохтаан үөрүү-көтүү бөҕө буолла. 10 литрэлээх канистрга испиирдээхтэр эбит. Ону таһаараннар манна төһөнү ылаҕытый ылын диэн миэхэ туттара бэстилэр. Мин буоллаҕына онно ханна эрэ туохтааммын. Аҕыйах икки да хастыы кураанах ботинкаҕа туохтааммын кутаммын ыллым. Сөп. Онтон дьоннорбут дьэ киэһэ киэһэ кэллилэр. Кэлбиттэрэ кэннэ мин үрдүбэр түс ол биэр ньуучаларга биэрбиппин сорохтор сөбүлээтилэр. Куорат дьоно ньуучаларга биэрбиккин диэн кыыһыра аҕайын курдук буоллара бу Удара баттахтаах уолум дьэ ол көмүскэһэн турда. Олох сөпкө гыммыт бу киһи олох биһиги сахалар ааттарын түһэн биэрбэтэх, айылҕа тугун олох тутуһа сылдьар эбит. Итинник буоллаҕына өссө байана биһиэхэ сырааны бэссиэҕин бэйэтэ. Дьон матарбах баҕайы диэн олох эдэр эрэ үчүгэй баайдык эттэ. Аны арыгыны мыныы буолбутугар эмиэ көмүскээтэ. Үгэһэ. Сөпкө гыммыт дии. Биһи онно иҥсэтэ суох дьоммут бэйэбит сахалар игин диэн. Кини те олох сахатын өрө туппута. Мин ону дьаха билээбитим дьонтон иһиттим ити кимий диэн. Ону ити таллан бирэ отто буола диэтилэр. Сөп. Ити уола уола дьэ мин бу олох үчүгэй оҕо оҕо эбит дии санаатым олох бу үчүгэй баай оҕо эбит олох Оччолортон билэҥҥин. Оччолортон бу туора улахан киһи тахсар киһитэ быһыылаах дии санаатым. Арай бу туохпун дьэ урукпун эрэдээксийэ киирбитим ол уолум олорор эбит. Миигин көрдө эмиэ миигин эмиэ өйдөөн хаалбыт. Көрдө даҕаны ыстанан турда оо байым кэллэ диэн баран дьэ илиитин биэрэн дороос Дорооболосто дьэ маҕан эппитим курдук дьэ туохтаах ханныктаах хааллын диэн баран туохпун туттарам истэҕим дии. Онтон дьэ кэнники хайакка тахсыбытыгар ыйыппытым туохтаатан түөт түөттэ таһаардылар уһуна бэрт бысталааннар түөттэ түөт хаһыакка таһаарбыттара уонна киһим наһаа үчүгэйдик суруйар эбиккин өссө суруй диэтэ суруйан ис суруйан ис диэн киһим миэхэ өй уган биэрдэ онтон туохтааммын этэтириэммин туох ыламмын Суруйан бардым. Дьэ, бу урукку холкуоһум самодеятельноһын туһунан, успуордун туһунан, онтон да атыттары тыл туһунан игин барытын оттук суруйан бардым. Ону барытын киһибэр аҕалаан биэрэбин. Онтон кэнники да билистим барыларын кытары билистэҕим дии. Кимиэхэ биэрэбин билэбин. Ото киниэхэ киниэхэ этэбин эмиэ. Ону кини кини таһаарар эбит этэ. Компьютерга бэчээттээн кини таһаарар эбит этэ. Ол онно буоллаҕына биэрдэхпинэ кини киһим этэ бу туох наһаа уһун дииллэр дииллэр хороҕону мин дэлэ хототулаан иһэбин кылгатаммын ону наһаа үчүгэйи хотор эбиккин диэн баран барытын туохтуур этэ ол бэчээттир этэ махтанабын онтон дьэ туохтааммын эти суруйар онтон дьэ кэнники уота суруйан суруйан хаһан да үйэбэр суруйуом диэбэтэх киһи Арааһыны арааһыны батан үрдээн көрүдьүөстэри гиннэри. Онон буоллаҕына бу туохтарбын аны туран бу ханнык эрэ туох эрэ түгэҥҥэ түбэһэн арай от эн отуу уотугар киирдин диэн буолан хаалла. Отуу уота диэн түмсүү бар Намга бары билэллэр. Ол түмсүүгэ киирдин диэн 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 буолла. Арай ол отуу уотугар баар дьоннор бары кинигэ бөҕөлөөхтөр, хастыы эмэ кинигэлээхтэр өссө. Миэхэ буоллаҕына тугу тугум да суох. Онтон туран да мин өссө сороҕор этэбин, ээ миигин тоҕо кэлэрдигит таһааран биһин игин диэччибин. Тугум да суох игин диэн. Онтон дьэ уонна буоллаҕына икки киһи туохтаата. Миэхэ ити бу кинигэ тахсыбытыгар өҥөлөөхтөр. Биир буоллаҕына Педколледжка эмиэ түмсүүнү онно оҕолорго түмсүүнү аһаланар Баянаева диэн баар. Ол буоллаҕына эмиэ Боотур эмиэ баар. Ол буоллаҕына дьэһэн туохтара ол хаһыакка игин хороҕо тахсар хаһыакка барытын таһаарбаттар этэ араастаппыт. Көрүдьүөстэр эмиэ хороҕон сороҕо тахсыбытын аахпыт. Ото күрүлгэҥҥэ тахсыбыт биир көрүдьүөһүм ону көрөн баран дьэ кини ол оҕолорго өссө холобур игин туттан кэпсээтим диир олох Ону эрэ манна көрүдьүөстэргэ суруйдум. Уонна көрүдьүөстэргин бааллар, бааллар бу ону мунньаҥҥын кинигэтэ оҥотторуоххун наада диэн. Диэн сүбэлээтэ. Онно мин көрүдьүөстэрбин биэрдим, онно кини оценка туруорда, бу үчүгэй бу туох диэн баран олох таһаарыахха сөп эбит диэтэ. Уонна иккис киһим буоллаҕына, урукку урут эмиэ отуу уоту уотун түмсүүтүн туга этэ, салайааччыта этэ. Кэбээкэ Андрей Григорьевич диэн киһи бэйэтэ бу суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ. Үчүгэй хоһооннордоох, даҕаны туохта суруйар, прозаны да суруйар. Ол киһи буоллаҕына киһиэхэ эмиэ бэккэ уруккуттан биир сопхуоска үлэлээбит буоллум бэккэ билэр киһи минньэ гынаммын эмиэ көрүдьүөстэрбин ол киһиэхэ эмиэ табаарыспар аллар атаспар дьэ эмиэ аахтардым. Эмиэ киһим оценка оценката туруор диибин, оценката туруорун. Онно ханныгы куһаҕаны бырайыахпыт диэн. Ону эмиэ оценка туруорда, оценка туруоран бодуохтаан баран эппиттэр, таһаар да таһаар диэбиттэриттэн таһааттардаҕым дии. Бу кинигэни, ону бу кинигэни буоллаҕына, баҕар киһи наһаа күлбэтэ, быарын тар быардылы күлбэтэ буолуо диэммин сэргэхсийэх диэн туохтаатым. Киһи таахтаҕына сэргэхсийэх курдук уонна той бу дьээбэ-хообо диэн эбиилээх. Манна буоллаҕына туох дьиҥ буолбуттары уруйдум, дьиҥ киһи күлүөх курдуктан көрүдьүөстэри, оттон иһин сэргиэх курдуктары уонна дьиҥ буолбукка олоҕуран диэн бары эбэн табан суруйуу уонна олох олох буолбатаҕы көрүдьүөстээн көрүдьүөстээн суруйуулары суруйдум. Онно манна өссө сыаҥка игин баар, монолог, икки монолог баар. Ким атлаһыах баҕалаах, Намга Ассоль маҕаһыыҥҥа Колпашника, Колпашникова Анна Ивановна атыылыыр, онтон ылыан сөп. Уонна хаманна Солнышко, Аппааны Солнышко маҕаһыын маҕаһыыҥҥа атылана, атыланар онтон ылыан сөп. Ээ, оттон мин суруйбутум элбэх диэххэ дуу. Бэйэм көлүөнэм дьонун эрэйдээх-буруйдаах дьоннорун иһин очерка диэн ааттыыллар ону суруйбутум суруйабын уонна барыта хаһыакка биэрбэппин ээ хаһыакка дэннэтэн туохтааччыбын биэрээччибин да суруйбуттарым элбэх буолла оннук туохтаатаххына мунньан биэрдэххинэ улахан кинигэ булуон сөп буоллаҕа дии нэһилиэк колхоз историята баар курдук барыта буолан тахсар ону түбэн биэрдэххэ оннук ону бу түргэнник оннугу оттон кинигэ оҥорон таһаардаххына бу олохтоохтор эрэ ааҕыахтарын сөп уонна атын дьоннор улаханнык сэргээн ааҕыахтара да ону бу бу буоллаҕына көр күлүү дьээбэ-хообо ханнык баҕарар киһи ааҕар онон бу ааҕыахтара диэн муҥуруйда. Аны куоракка, онтон ити анарата туохха ол Аспойга атынна турара манна Намҥа оҥотторбут. Ол мантан атын чараас туохтаах. Бу буоллаҕына бу халыҥ уонна бөҕө тоҕо диэтэргин бу килиэй буолбатах тигиллэн лиистэр тигиллэн оҥоруу. Оҥоһуу Санаабар этим дьиҥинэн. Хуруйам диэн олох санаабатаҕым диэн этэбин олох санаан да көрбөтө. Ону ити түгэннэр, түгэнтэн тутулуктаах эбит этэ. Туора үгэстэ. Онтон сиэттэрэн дьэ барбытым. Онто бу бу оҕолорура Ылдьаа бокуонньук хайҕаан туох өрө көтөҕөн диэххэ дуу. Онтон онто сэдиптэнэммин дьэ Уруйан барбытым. Кэллэҕинтэн тиийдэҕим аайы курутун дьэ оо дьобойум кэллэ диэн ол үөрэ хаат уохтааххыный диэччэ бараммыт куопата иһиэххэ диэн иһэр на буола иккиэнни кэпсэтэбит булду инин барытын кэпсэтэбит тыаҕа куруук сылдьар буоламмыт тыаны сөбүлүүр Үксүн итинник сибиэһэй салгыҥҥа тыаҕа үүтээҥҥэ олороҥҥун суруйарын булуо. Ээ уох тыаҕа Мин олох урбааппын тыаҕа. Тыаҕа таҕыстахпына иллэҥ оһохпун. Тэптэрин тыаҕа иллэҥ оһохпун. Дьоннор тыаҕа олорон эрэн иллэҥнээх буолабыт дииллэр дии. Ону миэхэ буоллаҕына тыаҕа холобура соҕотох да буоллахпына иллэҥ оһох олоробун. Онно дьэ ономун тутабын игинниибин, уханабын игинниибин. Онтон дьэ дьон кэллэҕинэ бу хантан иллэҥнээх буолуоххун дьэ балыктааҕын игин, бултааҕын игин. Туохтааҕын аны бу аны туох буолар булла. Дьэ кэпсэтии ипсэтии туох онно эн бириэмэн бириэмэн оппот уонна оннукка өйгөр туох да киирбэт буоллаа дии. Онтон бу хата манна дьиэбэр олорон эрэн мин туохтаатаххына биирдэ эмэтэ туох эрэ киирэн кэлэр куруук туохтаабат ээ ханна тугу эрэ тугу эрэ истибиккиттэн эриптээҥҥин Туохтаах ээ бэрээххидик даҕаны Уора итиннэ хоруйуохха эбэбит диэн туохтуугут кэнники ото ол туохха хаһыакка хоруйарбыттан тэптэрэммин бу оннукка киирэҕин бу оҥорорго диэн бэлэм суох Боруоста маннык хоруйбуттарым бырахпакка эрэ манна быраҕар этим өссө Онтон кэнники хоруйан бараммын быраҕан кэбиһэр этим. Онтон кэнники оҕо дьоннор ыйыппыттар тоҕо ини мунньан истиэннэр. Эмиэ бу туохтар эрэдээксийэлэр эппиттэрэ бу. Бу бу дьэ бу туга псевдонимнаах бугурук дьэ. Бугуруктаах эн тоҕо быраҕаҕын туохтан мунньан иһэр баҕайын да диэн. Наада буолуо кэнники бириэмэтэ кэллэҕинэ бириэмэтэ кэллэҕинэ диэн тыллааххыны. Бириэмэтэ кэллэҕинэ наада буолуоҕа бырахпат баҕайытык. Ону гынабын. Дьахайдаах үчүгэйдээх үчүгэй киһи. Онтон билигин суох. Бу Нам Намҥа олох үтүөтэ элбэх. Сэрии кыттыылаахтары туһунан кинигэ таһаарбытын тэрээһин туһунан улахан кинигэ хомуйан таһаарбыта. Бэйэтэ эмиэ хуруйан баҕарар эбит даҕаны онно айылҕа оннугу биэрбэтэ. Аннара олохтон баран хаалбыта. Ыарахан ыарыы. Туохтаах. Үргэх сүрдээх эргэх этэ. Герасим Афанасьевич бу истиҥ кэпсэтиибитигэр махтал. Кинигэҕин дьэ илдьиритэ сылдьан, эргитэ сылдьан илдьириэр диэри ааҕыахпыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыахпыт. Уонна эн айымньыларын маннык суруйбуттарын бар дьон сэҥээрэ турдун, өссө даҕаны субу маннык таһаара тур, суруйа тур, тарҕата тур. Ханнык баҕарар киһи Хоруйбутун элбэх киһи ааҕыан баҕарар. Элбэх киһи ааҕар даҕаны оччо үчүгэй буолбат, санааҕар оннук буолар буолла. Онон буоллаҕына бу кинигэбин манна бу олохтоох библиотекабар элбэх киһи аахтын диэммин Варвара бэлэхтиибин. Дмитриевна.